Bareta, ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka dito sa inyong bahay, makikaming dito sa programa Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Good morning po tabi. Good morning. Good morning sa mga kapako seniors. Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome sa program Aramon Nyato kanya pong Aldon and Ninin Monday, petsa 23 na sa bulan kan September 2024. Naman po sa mga kababayan Nyato na panagos pong nagantabay. Good morning and salamat sa panagos pong pagtiwala sa DCGB 729 kHz sa pitang ka mga radyo, sa DCGB News Online Facebook page, sa DCGB Live YouTube channel Ligaspi, at siyempre sa DCGB Live app at sa mga internet radio. Good morning po sa inyo. Welcome sa tuya pong programa. Ako po ang sa lingkod Mardela dahil iba sa dit sa napirotian. Technical side kasabay natin po dyan, sa moyang inspirasyon sa nutrisyon, at sa moyang Chief Technician Chief Ramir Tanay. Yan man sa DCGB Social Media Department tayo pong IT. Katuwang tayo dyan mga tugang si Jerome Nico Martinez. Newsroom niya po dyan ang sa tuyang Papa Mars Angels. At Jenny Matthew Balyaran, yan man si Angel Mustasa at saka si Mary Joy Jaresco. Production Assistant Center, katuwang tayo dyan si Shara May Liron. At yaon man sa luwa sa Mega Force Patrol sa panagos pong pangalap ng mga istorya. Tanganing may balangibog sa manuwaan na sinupukawan mga turog sa pansitan. Yaon dyan mga tugang sa 3rd District ng Samuyang Field Commander, Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Duman sa 1st District, katuwang ta dyan si partner Pading Jomar Bien. Mantang yaon man mga tugang sa Kapitolyo Provincial, partner Alar Mario, Nicole Ala, Karen Nicole Ala, dyan po sa City Hall. Mantang si Joshua James Bino, dyan po sa Daraga area. Siyempre, Henry the Boy Mata, sa muyang mata ng DCGB sa kalsada. Mga tugang sa mobile, sa muyang piloto, para po sa tuya pong mga kababayan. Sa mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Iyan, good morning man kay Aladin Mallorca Leona. Bati mo ngayon kami didi, Barangay Leona Pilar. Nakamonitor na tabi kami. Yan, salamatan po tabi Aladin. Siring man si Evangeline Llagas. Good morning po Sir Mar. Good morning po kina Sir Jeff Santos dyan po sa Queensland, Australia. Si Sir Banjo na Barrios, KB43002 dyan po sa Alaska. KB43016, si Sir Arvin Balaoro dyan po sa Dubai. At yan siyempre, katuya pong mga kababayan na yan po sa may San Isidro sa Malilipot. Yan po dyan si Bing Buen Bores. And siyempre si partner King Rinaldo yan po sa Mangkiluhan. At sa kabas managantabay, good morning. Sana po okay ka mo. Okay man kami. Full pack sutrin kasud ma. Buda kan Sabado. Pagkailing itong atabo na nononon, dakulo ng tao dyan sa terminal adi. Barato mo sa pala ang biyay ang pamasay dyan adi.
Lalo kung senior. Ayan. So, sana ma-improve pa. Ma-improve pa. Tangani po na yan pong mass transportation ang kaipuan natin. No? So, sa mga kababayan wala po ngayon na face-to-face classes sa probinsya Canalbay. And yan po dahilan duman sa epekto kan ipinaluwas na advisory kasubangging mga 10 o'clock in the evening nagluwas po ito na pinag-post ni Governor Grex sa iyang Facebook account. Pagkatapos siyempre yung sa PDRRMC APSIMO po yan advisory manong po sa nationwide transport stack. Although di po dahil man kita po apektado kan dahil man nagsabay dyan sa Manibela buda sa piston, di ba? And even mga tugang ngunya na morning nagpaluwas po ng abiso ang ang BITCOOP. Ito po na Bicol Intercity Transport Cooperative na nanindugan sinda sa indang commitment na magserbi sa riding public. Apisar kan anunsyo ng transport strike kan minority group. Sabi nila padagos yung kaming mag-operate and magsiguro na ang mga rota mantinidong available para sa convenience kan mga pasahero. Your safe and reliable transportation remain our top priority. O sabi po yan kan Bicol Intercity Transport Cooperative, yung BITCOOP, mga tugang. So, hindi tayo affected masyado dito sa Bicol. May mga apektadong lugar, may nababanggit yung Baguio, Davao, at saka iba pang mga darakulang syudad. Pero wala po ang Bicol na nababanggit po doon nakasabay. Okay, anyway, yan po pa siguro man sana yan. Tangani po na dahil man magkaigon ng problema sa mga mga kababayan So siguro mahiling tamang sitwasyon kayan kung ano po ang mga giging development po sa mga masunod. Okay? So duman sa mga kababayan tagdagan na po ang istorya, hali po dyan sa luwas, inutunta na po ini na report mga tugang hali po dyan kay Joshua James Bino. Ang lalaking pasiguro pirme. Joshua, good morning, please come in. Always yan. Always? Kumusta dyan sa daraga? Yes. Anyway, tabi, Sir Mar, good morning. Good morning sa mga parantabay sa dagdag natong darakan pagginguwa na mas mapalakop ang mga programa kan PhilHealth. Padagos ang naunabitang sa pagpakondusir ng mga seminar. Sir Mar, ngunya na pagkaaga dito sa training hall kan PhilHealth Regional Office 5 sa Alternate Road, Ciudad Can, Legazpi. Nasa pagtiripon mo niya na pagkaaga, nagkatirang mga spokesperson o public information officer kan mga lokal na gobyerno dito sa probinsya kan Albay. Siring man mga information officer kan manlain-lain na mga ahensya di gobyerno kung sa'y na itigtuturo o di seminar kunya na pagkaaga digdi sila ng bitang seminar na mga programa kan PhilHealth sa pagsabi na importante nga araman ini kan mga spokesperson at nagkatira mga media men dahil sa konsiderado man sinda na mga multipliers min pag-abot sa information dissemination kan mga programa kan PhilHealth lalong-lalo na ining sa indang konsulta program. Sa mensahe, Sir Mar, ni PhilHealth Bicol, Regional Vice President Alberto Mandoriao, karagos ngayon na napabanggit na nadangog ang tataramon na PhilHealth ang inot minalaog sa isip kan sarong tawo, iyo ang ospital, o kaya iyo ang may hilang ang sarong individual. Alagad sigun kay Mandoriao sa ngunyan ang PhilHealth kaya na sana nakasentro sa pag-abot sa pagpapabulong kan na miyembro o kaya person nang naghihilang kundi yao naman sinda sa prevensyon pagprebentar sa sarong persona na magkaigwanin nilang o kaya atab pa madetect na kung siya igwanin mga kabataan sa ipapag namin sa isang konsulta program. Iring konsulta baga tabi na ni Sir Maria, minataon ng libreng pagpa-check up, libreng resetang mga bulong sa paagitan programa punta ng sarong miyembro kan PhilHealth, maparegister o kaya ma-apply as member sa mga konsulta package provider sa manlain-lain na mga
ospital, as in mga rural health units sa mga munisipyo, kaya sa mga consignment na lugar digdi sa Bicol at sa iba pang partekan na Pilipinas. Inian na gustong may pasabot, may pawagas ng God health, kung kaya padagos ang pagpakondusir ng mga seminar, and ngunyan na aldaw na ini, nataon man, ang mga participantes, mga public information officer, kan mga LGU, at iba pang mga government agencies, sharing man, participante man, nagkape ng mga members kan media, ngunyan na aldaw na ini, digdi sa training hall, kan PhilHealth, Bicol, digdi sa alternate road, Legazpi City. Sana tawang ka mo ning kopya kan listahan kan mga itong nag-cater ning ning konsulta package para makatabang kita sa publiko na mapasabot sa inda na uli di ka magdiding ospital. Taud-taud, Chairman. Yeah. Actually, agad bako man gabus aram kung sa inkamado man na igo nag-open ning konsulta package. Not all hospitals ang igwa. Taud-taud, actually, agad ko nagsabi, Chairman, so listahan. Sabi ta nga ni, bako pa man gabus nag-offer, pero nakul naman ng mga ospital, pampubliko, and nagkaperang private, Chairman, ng kapagkapartner na kan PhilHealth, kuda nagkaperang mga rural health unit. Taud-taud, agadong kuso. Yan. Agadong mo, tanganing makatabang kita na maibariwas tayo sa publiko. Seldom na nababanggit di ba? Dapat yan nga dapat ulit-ulitin niya na nganing makabil ka yan ng programang yan. Aba maraman kung araman tulos kung ari nang dudulo ko dudumanon Roger na provider. Dako nga ni personal day ko aram ko siya na kumadumang ko limba maabil ako kaan. Iapot kaaritsyo kung ano na nga partner na nga kamukan sa PhilHealth para sa konsulta. Kaya sa ibang mga tigapasikapan ng mga ospital ko, di siyempre sa ibang Sherman, maduwa-duwa man basta-basta madulok, mahapo. Yeah, kaya it's better na, mas maraya na nagkikipag, collaborate sila sa media, pero tawan nilang listahan, tanganing from time to time, nababanggit. Yung recall ang binaka-importante dyan Roger. Okay, sige. By the way, Sir Maria, nang ginap kigdi, pinagatin din rin ni aram taman ang mga programa pasikot-sikot, pagabot sa PhilHealth, taon-taon, makakita kan na listahan, kan mga konsulta package sa provider, nagigwaring kita rin sa Legazpi, kaya sa probinsya, kan Albay. Live digdi sa PhilHealth Regional Office, Just Urbino, DCGB. Thank you very much, Joshua. Nakatugang primero na kaya ka bang istorya natin alip po dyan sa luwas. And siyempre, good morning man kay Jerel Aranya, nakaantabay. Ang sa tuyang amigo. Alright, okay. Good morning po mga tugang sa mga kababayan niya to. Ini po parumdum giraray sa mga kabarangay ta na mag-ingat po ito sa sulok. Ingatan taan mga pinagpurupundaran ta. So sabi nga ni Kayan Baga, di bali na agyang kagibagyo ta may mawalat pa sa imo mas kita kopki kaldiro. Pero ngayon kung sulo ang makadanyar kang pagrugaring mo, walang matitira sa iyo kundi abo. Yan po tabi adi. Tama itong sabi kang Bureau of Fire Protection na kita dapat magpreparar minuto oras-oras kung pwede nga ni 0 segundo. And not only during March na nagsiselebrar kita as in pag-obserbaran ta ang Fire Prevention Month, dapat ang fire prevention mga tugang everyday or sa gabos na buhay mo dapat may kakibat kang fire prevention. Ang kalayo mga tugang minsan ding ugali yan. Katuwang tayan sa tuya pong pag-aro-aro sa buhay, pagluto, kasi sa ibang mga trabaho, kundi minsan mga tugang nagiging kausa sa tuya pong pagkamundo. Pagkawara ng buhay minsan, pagkadanyar kan sa tong mga pagrugaring,
Iyan po tabi mga tugang ang sarong masaklap na pangyayari. Di maparumdum naman kita. Mga boarding house, mga pico-parky lang mga harong, mga tugang always ipacheck tapuan sa tuya ng mga linya ng kuryente and avoid mga tugang octopus connection sa mga kuryente yan. Pasiguro kita pirmi. Pagkatapos, diyan po sa mga kalan, yan, siguro ang tapo na daing sangawaan, siguro ta na naka-off ito pong valve bago magkaturog, bako nga i-off ta sana so ito sanang so so control knob, mga tugang kang stove, kundi dapat so valve dumampo sa tangke, i-off ta yan. Kung may naparong kita na gas, mga tugang, halimbawa naging magkakitang madaling araw na inapaparong kitang gas, tayo po ka mo mag-switch on kan ilaw. Ang ibon tabuksan sa bintana, tanganing makaluwas sugas. Day switch on kang ano yan, kang kuryente o kang switch ta sa elektrisidad, day magpalaad ng lighter, basta anything na nag-igniting spark, mga tugang tatibad, sumabog ka mo. Iyan po yan, ano? Yan po ang mga tips na simple sana. Ayo. Yun po tabi, magpasiguro kita ta dipisil. And kami po na mumundo man diyan po sa nangyari sa tulong harong sa Orosite. Kasubago pong madaling araw, no? Bago kita mag-sign on, nagpunggaro sa kalayo, no? And na fire out mga pasado alas 5 na. So, yun po tabi, ano? Dahil pa naaraman kung ano talaga ang pinagkangkaw sa kang kalayo, pero yan na po tabi, ang sa tuya po na parumdom, dahil pag pabayaan na ano yan, masayang ang mga pinagpurupundaran. Atamanon ta pong marayan, maging responsible kita sa paggamit ng mga ekipahes. Kung madagdag ng appliances, sigurohon kung ang wire, as in ang convenience outlet, kasabay sa circuit breakers ta dyan, na nagkakabit kung akma yan sa ibubugtang-tang appliances. Magkonsulta sa elektricyan. Ayo. Tangani na baka day na yang kaya, kung piliton tapa, yan po ang pisbuunan pag umininit po yan, mga tugang, kung inalayo yan, yan na po magiging problema ta. Iya po. Anything, basta po may idudugang kita na mga electrical appliances dyan po sa bahay na, siguro nang magkonsulta kita sa electrician kung okay pa yan, kung kaya pa yan na akomodaron kan sa indong breaker, asin kan sa indong pong nakakabit mga tugang na wire sa mga outlets. Lalo kung mga nagagamit ng motor, so may mga nag-aarandar na mahalangkaw, ayan po, kay puwantang pasiguro ho niyan ta, tibaad po kung ano yan. Saka kung luma ng maray, ang sa indo po ng mga linya kang kuryente, pasalidahan na po nindo yan. Dahil kita manginayang sa gastos, mas dakula ang kakaunong kan sa gagasosunta kayan kung pabayaan na po yan. Ayo. So from time to time, consult your electricians, consult your electricity providers kung paano kang maging ligtas 24. Hello. Alright, mga tugang, good morning sa mga nag-coastal cleanup kan Sabado. Kumustang experience? Garo, may comparison na ba, Angel? Kasi last year, nasa 200 plus na ako sa Ligaspi. 200 plus na sako. Ano ngun yan? Pira na ko Ang mayroon tayong record is nasa sa bilog na Bicol region, 11,000. Di ba? Sa Ligaspi kaya, ilan na ko Saka anong klase? Yung mga mga kan last year, may mga nagkakurasinda, mga plastic cups, plastic bottles, mga tugang, mga plastic na sandubags, asin kadakol pa, mga tugang na mga tinarapok sa dagat. Dumana nag-aaran to sa dagat. So nag-coastal clean up, dakol man po gira rin nakuha. Iyo po. Sana
matawan man in attention po yan kan mga nasa itaas na mga barangay na may pasisiring ang may mga salog, no, na madisiplina taman sa mga kabarangay ta. Dali magparatarapok mga dugang ning mga basura diyan po sa minsan yan nakatudan kan iba basta uminuran pipaatong ang pipaano dun basura. Halato na lang nato sa mga eco-aids. Ato may mga eco-aid man sana na naglilibot po ang barangay. Kasi naman kung magtaw-taw man sa eco-aid, at least di ka makaperwisyo mga tugang sa environment, di ka makaperwisyo sa kapwa. Pag nagulpi, bako lang sukataning mo pwedeng magkaigo ng problema kundi pati ka, di ba? Kaya po tabi magpasiriguro kita, magrilinig po kita nga tuyang kapalibutan ta. Iyon na po yan mga tugang ang hagyat, no? Alright, naman po sa mga kababayan ta parumdum lang po yan, friendly reminder mga tugang na itry tang i-manage kimaray ang basura ta. Sabi nga ni kayan, kaya baga igwa kita ng segregation ta, dapat ang management magpuon sa harong at source, no? Diyan pa sa nasarong nagsegregate na kita. And isiwalay ita sa mga pwede pang pakinabangan. Kung abo mo man ipabakal yan sa sa direkta sa yan, sa mga junk shop o sa mga nagbabakal ka yan, di pag nag-agi sa mga parabakal o kaya sa mga nagkukuabangan ng basura dyan, nangangaling basura, tawa na sana. Di ba? Tangani po na makatabang pa lamang kita. At least, dahil kita magagawa ng yung contribution pa sa padagos po na pagkadirotar ka sa tuyang pong kapalibutan. Hiwa kan sa tuyang Mother Earth. Alagaan natin yan. Okay? Bueno, mga tugang, marami pa tayong pag-uusapan. Standby lamang. We will be back. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Planex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. A tidy home is essential for various health benefits. Metro Supermarket is showcasing its home care products in our Tidy Living promo from September 2 to October 1. Get up to 30% off on great selection of home care products, plus free deliveries with purchase. Exclusive treat to all MRC members. Get a free gift certificate with purchase. This promo is available from Thursday to Sunday only. See Poster Mechanics for details. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 201093 series of 2024. Hindi sa tercer distrito
Maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, maski sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Iniimbitara ng gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated, sarong katolikong organisasyon na mauwot na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024, You on Walk in the Light, na inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taon ang fundraising event ini kung sain sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaban para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwanin paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kay Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Walk, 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 walk in the light, walking in the light of God. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Radyo DCGB, always number one, always at your service, ang oras alas 11:01. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pig-postpone sa ikaduwang pagkakataon kan Department of Transportation o DOTR ang pagpataw kan multa sa mga motorista na malaog sa mga toll highway sa Metro Manila area ni Nuwarang Radio Frequency Identification o RFID tag. Ini ang pinag-anunsyo kan Malacañang kasuhapon, Setyembre 22. Sigun sa Presidential Communications Office o PCO, nakatalaan ko tang ipautob ang pinalidad kan sa Oktubre 1, alagad inipig postpone sagkod sa masunod na abiso. Sa sarong pahayag, pighunambitan kan PCO si DOTR Secretary Jaime Bautista na nagsabi na ang bagong moratorium ang parte ka na lockdown kan ahensya, tangani na masiguro na ang mga toll asin traffic strategies kani anauuyon sa obheto ni President Ferdinand Marcos Jr. na ayusan ang problema sa batas trapiko kan nasyon. Yan ang pang-alas 11 bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Maylaron, marahay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Unilab, yan ang alagang Unilab. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB.
Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silima rin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaw... Mga tugang balik po kita sa pong programa. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, pos mo yan bro, until something happens. Mga tugang second part ka na rin ba na nga dito sa programa. Ay mga misay, rekas-rekasan, tagto na naman, sarap-sarapan ang mga premyohan. Yan po tabi ari. Ay mga motorista, mga kagulong, mga kapako-drivers na gumagamit po ng mga sasakyang gumagamit ng gasolina o mga oil products. So, ito na yung final. Final na po yun para po sa aga na oil price adjustment. Effective 6:01 in the morning, mga tugang, sa aga September 24, 2024, may taas po nin presyo sa kada litro ang gasolina 1.10 kada litro. Magpaburokod na sa mga may gasolina, mga di gasolina, magpaburokod na mga tugang sa mga gasolinahan. Mag-full tank na kamo. Tapos sa aga 6:01 in the morning, mga tugang, implementayan ka mga oil companies 1.10 kada litro ang uminto. Sa diesel, ay Jirel, date sa nang uminto Jirel, 20 centimos. Pero kahit pa paano, pag natipon yan, dakol-dakol laman yan, no? 20 centavos mga tugang sa diesel, and wala akong paggalaw sa presyo ng kerosene o ng gas. Walang pagbabago sa presyo ng kerosene. Iyo. So yan na po yan ang final ha. 6:01 in the morning tomorrow, ang gasolina ma-increase ng 1.10 kada litro, ang diesel 20 centimos kada litro, ang gas o kerosene dahil po ng paghiro. Alright, so yan na po tabi. Final na, digli lang yan mga tugang sa pong programa. Every Monday, may final na paskil mga tugang ang oil companies kumpira talaga ang ipapautob para po mga tugang sa increase tomorrow. Yan na po tabi. Ha? Day magpara luya-luya. Magpakarga na.
Bueno, dugang tan istorya alin po dyan sa 3rd District. Si Pading Jimmy na salita na sa linya. Chief Jim, good morning, please come in. Salamat, Direktor. Ibang marayan tablada kan init mo niyan. Iyo. Bago yung uminit, matindihon man, malaniton. Malani talaga. Oo. Anyway, yun talaga ini, adaptation na lang. Sa mga dagdag niya tong Bareta Tabi, Direktor, uminarapla dahilan sa baha. Kano minaging inting sinundan kaniba pang route nin panahon uran ang mga kuta na madali ng anihon na mga tinanom na paroy ugaring pigpapainog-inog sana sa ngunya na Oktubre yun nakutanaan aranihan sa Purok 2, Purok 3 kan Barangay Busak sa Banwaan kan Uwas, Makamurumondo sa lado kan mga parauma sa bagsabing imbis puwertean na ipigaalat-alat nindang ane natural sa pagdarapa na inikan mga paroy dahilan sa tubig, baha, natural, so nasa iraro, malalapa, bawa sa produksyon. Sayang, ngunyan, may gustong ihagad tabang ang barangay base sa pakipagulay niya to kay punong barangay Raul Sirio, kay Congressman Fernando Didi Cabredo na kung po pwede so eksistidong digdi sa barangay Busak. Itong pigapod na Presalit Dam, Purok 2, Purok 3, mabugtakanin parapet, mapataas ang dike, tanganing dahil maglapas ang tubig hali sa salog. Ang distansya man may distansya ini, tagari wala to ini, 108 meter sa saro, 500 meter sa saro. May resolusyon na kani ang barangay address kay Congressman Didi Cabredo asin sa DPWH kung sa inyo ang gusto nidang ma-follow up na kunigwa pang mga masunod na kalamidad bako sa naparuyan ang apektado digdi kundi magin mga residensya. Matatandaan ang Barangay Busak Tabi, Direktor, familiar sa DCGB News, ninuli sa pabalik-balik kita kay ito digdi, matapos na tinutukan baga digdi ni Congressman Didi Cabredo ang pagpabugtak nin Rubber Dam, sagkod na narealisar sa ngunyan dakulang kapasalamatan akan mga parauma sa Congressman dahilan sa napapakinabangan na ini kan mga parauma. Meaning so sitwasyon mo niyan sa presente, aram ni Kapitan Raul Sirio na pag naisiyan ini ni Congressman Fernando Didi Cabredo sigurado papasyaran ini personal kan Congressman kan 3rd District mantang nahil daw naman ang gadninda man na magpasyar digdi ang Congressman kan 3rd Distrito kan Albay. Roger. Yan, Tabi Direktoran sa to yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Father Al. Mga dugay nga itong istorya yan sa 3rd District. Lipat kita sa 2nd Distrito na sabi naman si Partner Al Armario. Partner, good morning. Yes, mainit-init na managad, partner. Pero approve na sa level kan sanggunian panlalawigan ang 13.5 milyon 13.5 milyon na gagamiton kan gobyerno provinsyal para sa cash award kan Grow Green Albay program o ang tigapod na halina't magtanim ng prutas at gulay sa barangay. Project kami kan DILG o gustong pigubusol ining proyekto kan DILG. Ining 13.5 milyon ay naprobaran parte ni partner kan supplemental budget na pigbusol naman ni board member Rene Bragais bilang chairman kan Committee on Appropriation. Habang sini sa naging kaagadan man ni Provincial Agriculturist Che Rebeta, nag-request siya kan siring na kantidad bilang suporta kan gobyerno provincial sa pigbubusol o pangapudan kan DILG may relasyon sa Food Sufficiency Program. Padagos na ining bigain ganyar o padagos sa bigain ganyar ngunyan ang mga local government units, lalo na sa barangay level na may promote ang pagtanom ng mga prutas asin gulayon para makatabang lamang ang mga masustansyang ani kaini o mga pakinabang kani sa barangay level.
Kaya ongoing na ngunyan, ang implementasyon kani, mapili sa mga masunod na aldaw, mapili at probinsya asin ang DILG, nin mga barangay na tatawanan premyo. Ali sa pigalukar na 13.5 million at gobyerno provincial sa liderato ni Gobernador Attorney Grex Lagman. Iyo ta, sige baga sulibot kan team, pig-assist sa mga iba-ibang banwaan, kung na rin ang mga barangay ang pwedeng maging finalist. Yes, so, katubaga, kang panahon, talagang nag-cooperar man sa mga barangay. Pagtigdingan sa Legazpi City, kung ko nasala, ang barangay dap-dap, saro sa mga awardee kayan. Pero ngunyan garo, ano ngunyan ang mga ka-inter? Garo mga youth ngunyan? Dahil ko... Garo mga kaubinisan ngunyan ng ka-intra? Kung ano ang partisipasyon digdigan mga jóvenes, pero digdi kaya sa informasyon ta, so budget at bigurunan digdi sa provincial level, pero ang importante ko niyan, approve na. So, cash prize. 13.5 million na yan. Kaya dyan matipak ng mga pampremyo naman sa mga panggagara ng barangay. Di masabutan ta na sanayan sa team kung gurano ang first, second, and third. O kaya may consolation man yan, di maaraman ta na sa mga masunod. Importante, may ready ng fund para dyan. May ready ng fund ang probinsya para pampremyo dyan. Kaya expected na yan sa mga masunod na bulan. O ngunyan na baka may habol ngunyan na bago mag-Desyembre. Yaon magiging awarding kayan tabi partner. Roger that. Okay, so yan pa ang informasyon gara digdi sa luwas sa Kapitolyo. Alarmario, thank you. Thank you very much, partner Al. Mga tukang napakabilis po ng oras natin. No? Alas 11:17 na po nin pagkaaga. Daman po sa mga kababayan tao, parumdum giraray tabi. Tabangan tan ang Commissioner Election sa pangapudan. Nasa kumbaga nasa final stage na kita. Pira na sa ng aldaw. Lunes ngunyan, 0, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 aldaw. Bago mga tugang magsarado ang pintuan kang Comelec para sa continuing registration. So sabihin, pitsa 30, yan po ang deadline kan pagpaparehistro para po makaboto sa 2025. So mga mga 18 on the day of election, May 12, pwede na kamo magparehistro. So mga mga na-disenfranchise, kumbaga nahali sa listahan dahil 2 beses na dahil nakaboto sa 2 magkasunod na eleksyon, dapat magpa-reactivate o pwede po nindong gawin yan. Pagkatapos, bagatugang sumapabalyo napakurir kang pangaran. Dako na limbawa, nag-aragum na. Gusto nang gamitin so apelyido kan agum. Yan, pwede natin gawin yan dyan. Or, kung lilipat tayo ng lugar na magbubutuhan. Halimbawa, sa sarong barangay, pasiring sa sarong barangay, sa sarong banuan, pasiring sa sarong banuan, sa sarong probinsya, pasiring sa sarong probinsya. Yan. Pwede na natin gawin yan dyan. Tangani po na pag abot kang eleksyon, makapagboto po kita. Ayo. So, yan po ang mga abiso kang Comelec. Bukas po ang silang opisina from 8 to 5 para po akomodaron ang mga mapasiring. Ang pangapudan, mga tuganggang mga amigo sa Comelec. Sana ngayon, dahil naman maghalat pa na umabot sa puntong sa last day. Wala na extension. Itong registration po, diba? Kung niarog ka na eleksyon ngayon na kung may nailing ko pa dyan na nakapila, bili ka akomoda ron. Diba? Alawig ng panahon sa tinausain doon na magparehistro. Gumong nagduduman sa barangay. Nagduruman sa mall. Di ba? Nagsasatellite na sa mall. Kasi gwapa ka ito ng Register Anywhere program, di natin inaprobitsaran. Di ba? O ngunyan, aprobitsaran ta na po yan ta. Na natatala po ng mga aldaw na matapos na po yan na yaman na kumbaga obligasyon tayo duty tayo bilang syudadano as in karapatan tayan, the right to suffrage, di ba? Karapatan tang magpili, magboto ka mga leaders ta, pero kailangan nating dumaan dyan sa registration para maging legal
kitang makaboto. Ayan po. Tabi yung mga, duman sa mga kababayan ta, so mga SK na nakarehistro ng dati, asin mga 18, dahil naman kamo kayo po magparehistro ta, bala na sa Comelec mag-migrate, ha? Kan sendong, sendong rehistro, duman sa pagiging regular na miyembro, mga tugang, kaya na makaboto, regular voter na makakaboto ng mga tugang sa mga local officials ta. Ayo. So yan po tabi ang mga additional na information ta para po naman sa mga kabarangay tata. Medyo nagpaparat to patumpik-tumpik pa so iba. Dahil na magalat na po ning dahil na magalat ning deadline kundi magdumana sa mga opisina kang Comelec po tabi. Alright. Hello partner, maray na do. Sabi po ni partner Joel Barameda, kang baka kay Albay, kang sarupin sa mga purpundaran dyan sa Bakakay kang sadit sa Napirutian Fans Club ni Papa Mar. Ayan. Sabi ni Jerel, 20 cents okay naan po kasi kaysa dai. Yan. Nakipista kaya si BP Sara sa Naga City kaya dito bawas ang nangyari. Alright. Nagkariribo kang pamista ni BP Sara. First time da ito na makapamista, makahiling kang centennial. Ayun kang kaya ito po na fluvial procession. Kasi nag-attender kay misa. Tapos nag-side trip duman sa kay VP Lenita. In-arrange pala nitong pagduman. Inimbitaran da kan sarong supporter garo o kamidbid na magduman at magiling kayan po na ta significant ngayon 100 years yung pagka corona baga. O de nagduman. In-arrange man daga itong local friend na kung pwede makaduman kay VP Lenny. Mag-istoryahan man da sudua lamang. Iyon na po ito sa nangyari. Nagkaribok ang banwa. Una dapat yung karibokan. Diyon. Si Alice Gu, mga 2 simanang preso, duman sa custodial facility kang PNP. Kundi ka nakaaging Friday, may orden sa Pasig City RTC na ikomitir ini sa Pasig RTC, Pasig BGMP female dormitory. Nagkasiribot kan Biyernes, pigpararalat kung nalawos. Nagkamaratangan sa mga pag-iribat sa media, nalawos. At natapos ng dokumento. Finally, kasubago, naibalyo na sa Pasig BGMP female dormitory. Sabi, sa mga inot na mga pahayag, ngayon ini makakareceive ning kunyan ning special treatment. May development dyan. Nagkailang si Alice. Parang nakikita yung parang may nangyari. Parang napanood ko na ito. Pero dahil niya pining arogan sa style kaya itong nainot. Ibaman mo na ng hilang niya internal. Ang sabi mga tugang duman sa naresibitang bareta sa mga pag-ilipat sa Sanap Boy sa Manila, Sir Mar, i-isolate si Ma'am Alice. Hindi siya isasama sa mga karamihan ng mga bilanggo. Sige, bakit? May infection daw sa lungs. Ay, buhay ta. May naalala ka, John? Nandiyan feeling arogo na tawa, mariparo siya. Di ba? Ano ba biglang nagkaka-wheelchair pag naka-freeze, nagka-wheelchair. Iguan na yung nag-neck brace. O siya, iba man na style. Uniyan. Infected ang lungs. Kaya hindi pwedeng isama sa karamihan. O bata, sabagay so congested nga itong kunyan. Ang sabi kang BJMP Kasubago, ito na kulungan, duwa man sa nangaya ito. Kulungan ng mga babayi, duwa man sa na itong selda.
na can accommodate 36 individuals. Pero as of now nga, igwa na naman na 40. Kung sabi yun, supay na. Tapos maragdag pa si Alice. Yan one latest, nagkasakit si Alice. Mayroon siyang infection sa lungs. Anong masasabi mo, Kuya Nes? Yun na ini ang pangyayari, mga kapatid. Di ba? Yan po tabi. Yan yung mga kaganapan po sa doon sa Manila na naghahalat. Di ba? Seryoso. Tingnan nga natin, paano nila nalaman na may lung infection si Ma'am Alice? Nakita sa medical findings na maaring may tama sa baga. Siguro, yung may tama sa baga. Rimatis nagparapasiril pinigdi. Pero dahil man da itinauso ko niyan. Ayan ko tabi. Basta mananatili siguro sa isang selda kung saan nakahiwalay ang 3 preso na may tuberculosis. Ang pangyari. Inaisulit na talaga. Diba? Ayan po tabi. Ayan ang development. Latest po yan, mga tugang na development. Siguradong puputok yan mamaya sa mga balita sa telebisyon mamayang gabi. Diba? Inunahan ko na kayo. para sa mga kababayan tata. Ngani po na mas maintindihan. Alright. Okay. Duman po sa mga kababayan ta, sa aga, igwa po ning press conference na pigpaapod man ang Department of Education in connection mga tugang kang report na ipapaabot mga tugang ni Director Gilbert Sadsad. Manungod po mga tugang sa naging danyos kang nakaaging mga maraot na panahon. Yan po tabi sa agang 9:30 diyan po sa regional office. Mga pagiriba, bala na kamukay niya. Tamatao ning update mga tugang si Regional Director Gilbert Sadsad para po sa school year 2024-2025 enrollment, kung piraso naka-enroll, tapos assessment kang damages o danyos sa mga eskwelahan kan typhoon enteng, as in report kan ongoing na repair, as in iba pang DepEd Region 5 activities, programs, and projects. Okay? Yan po tabi para duman sa mga kababayan tadi, maraman ta kung ano ang mga development nila, lalo na sa repair ka mga eskwelahan. Kadakol pong mga eskwelahan na dahil pa na-repair, halo yun na. Ang baga kayan, ibinalyo na nga sa DPWH kaya so pag-irahay kaya, bako naman nga kami. Kami nga, recommendatory sana kung ari na mga irahayon. Sana mapadali-dali ba nindo? Bilis-bilisan ng makaigwamaning conducive room for learning at tuya po ng mga kababayan, mga tuga ng mga estudyante. Okay? Alright. Duman sa mga kabarangay ta, mga tugang, yan po ito yung mga mensahe ngunyan po na pagkaaga para po duman sa mga mga nag-aantabay sa tuya pong programa. Okay. Duman sa mga kababayan ta, mga tugang, ang sabi, may mga gigibuhon na pagtiripon ang Boy Scouts of the Philippines, mga tugang, sa maabot pong Oktubre, which is natapat pong Scouting Month, di ba? Parang dyan sa Ligaw, sana nga diyon ang campsite, Amtik ba yan? Amtik ba yung campsite sa Ligaw? Parang Amtik diyan gigibuhon so kunyan. Diyan gigibuhon mga tugang so pigapon niya to na jamboree. Jamboree.
I think regional jamboree ni. Dakula pagtiripon yan, mga tugang. So, dakol na mga iguaning request, mga tugang sa Kabalikat Civicom na magturo kung paano paggamit ng ham radio, no? Ayan, di sa mga Boy Scouts at sa mga Scouters. So yan po, so yan ready man ang mga pag-iribat din sa Kabalikat kung paano na ang paggamit kayan. Siyempre sa amin yun ang mga regulations na hindi lang kinakailangang mayroon kang radyo, kundi dapat registrado yan sa NTC. At saka yung gumagamit niyan, dapat may lisensya. Di ba? At least kung may asosasyon ka na kinabibilangan, pwede na magamit ito po na Radioland Mobile. Yung RLM. Di ba? May exam lang yan. Pagkatapos pag nakapasar kayo dyan, pwede na. At least makagamit ka na as second operator. Di ba? Good morning sa mga mga kasanggat yan, mga kaamigo tapo dyan sa NTC, National Telecommunications Commission, Regional Office Number 5. Good morning po sa inyo. Okay? Bueno, mga tugang, 11:30 na in the morning para po sa mga kababayan natin. An oras hatod sa Indokal. Unilab. Yan ang alagang Unilab. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Tambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Iniimbita ng gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated, sarong katolikong organisasyon na mauwot na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024, iyon Walk in the Light, na inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taunang fundraising event ini kung saan sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaman para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwanin paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kan Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of God. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, mga tugang, balik po kita sa programa ngunyan po na pagkaagad po sa Radyo DCGB. And siyempre, sa mga kabarangay po natin, Luzon, Visayas, Mindanao, padagos lang po kami nag-antabay sa Aramon Yato program, ngunyan pong Aldaw na Monday. Ayan, so, sa mga kabarangay ta, mga aki, nandiyan mo sa sarong nag-online, o wala nang online, magtabang, o magurang. Magtabang sa mga magurang. Tangani pong ano yan, sayang nga subalon. An maraot na po mo ring tan surip. O pwedeng sarong aldaw sana John ubos ang lawag kan ref. Para balik. Makagutom ngayon mamamag-kunya, mag-online. Alright. Okay, o di, sige po tabi. Sa mga kababayan ta, sa maabot pong Biyernes, may saraw pong dakulang pagtiripon na Biyernes sin Sabado. Dakulang pagtiripon mga tugang na gigibuon digdi po sa tuya pong siyudad ng Legazpi sa probinsya kan Albay. And this is in connection mga tugag sa tuya po na ano yan, sabi nga ni kayan, kamauutan na ang probinsya kan Albay maging 100% renewable energy pag-abot mga tugang kan taon 2030. Kung naramdaman po nyo kan Sabado,
naging bisita tadigdi sa programa mi ni Father Momoy sa Boses kang Kapalibutan, si Sir Larry Pasqua. Saro po sa mga opisyal kang Philippine Movement for Climate Justice na talagang nagbubusol mga tugang na mag-inganyo sa mga lokal na gobyerno na maging parte kan kampanya kasi nabukasiya kasi mga lakdang na mabawasan ang padagos sa pag-init kang kinaban sa paagi po kang paggamit ng renewable energy. Renewable energy na pwedeng makuha mga tugang sa power of the sun, yung solar energy, power of the wind, yung wind energy, tapos yung power mga tugang kang tubig, yung hydro, electric, pagkatapos power mga tugang kang geothermal, di ba? And which na yan po mga anong yan, yaw na digdi sa to. Na find out sa sarong pag-aadal na digdi po lang sa albay, kadakol na source ng energy na pag yan po na kuha mo kabos, pwede nga ning sumupply mga tugang sa bilog na Bicol. And pwede pa na sumupply sa iba pang kataraning mga tugang na region. Ayan, kanakagi pong 2023, naideklarar mga tugang ni Gobernador Attorney Greg Slagman ang probinsya kan Albay na nasa climate emergency. And bilang ano yan, sabi nga ni Kayan, pagpapakusog kan kampanya na i-voice out, as in na iplano na talaga ngayang by 2030 100% renewable energy na ang probinsya kan Albay. So naggibo mga tugang ning mga paagi. Sa paagi sa tabang kang PMCJ, yung Philippine Movement for Climate Justice, coordination mga tugang kan mga ano yan, po sa Kapitolyo Provincial, nakabilog ning Technical Working Group. Yan, na nag-adal, as in naggibo mga tugang, naghaman ning sarong roadmap para may giya, asan ba talaga tayo patungo, anong gagawin natin. Yan. So, bilang parte kayan, mga tugang, sa nahaman po ninda, sa maabot na Biyernes, igwa pong gigibuhon mga tugang na Albay Renewable Energy and Investment Summit. Yan. Napapartisiparan ka mga stakeholders, expectedly, pati mga local government chief executives, so mga negosyante, kasabay po dyan ang Albay Chamber of Commerce and Industry. Yeah? Nanaog mga ni si Sir Larry na talaga ngayang salamatunon kay ano yan, Ma'am Rose Quintoray, ang presidente po kan ACCI na makisabayan po dyan, as in igwaman sindang ano yan, investor na magpo-provide mga tugang ning kunyan ning storage facility na solar. Yung ganunon mo. Nakulang bagay po yan sa mga negosyante. Di ba? Bawas kuryente. And then, may mga imbahada na nagsusuporta mga tugang dyan po sa lakdang na yan. And according kay Sir Larry, kang istoryahan mi, ang Sabado na ipipresentar itong roadmap. Tapos ipipresentar duman sa mga plano kasarabay na sa mga identified na lugar na pwedeng bugtakan mga tugang ng wind, pwedeng bugtakan ng solar field. Yan. And then kailangan lang na igwa po ning maka-identify, halimbawa kung si arin ngaya ini ngayang lugar ngayon ini na-identify ta na sagana sa hangin at mga tugang sagana sa ano yon, sa sikatang araw, sagana sa tubig, kung sisay ngayaan pwedeng mag-invest dyan. So yun ang magiging dalagan mga tugang kang kang 2-day na activity na yan. So we hope mga tugang na maging matarim po ni tanganing magagawitan ng alternatibo. As in makahali kita, makahawas kita duman sa padagos na paggamit ng fossil fuels. Diesel, kasarabay na po paggamit ng mga coal na padagos pong nakakatao ng peligro sa tuya pong kinaban. Nakakadugang sa padagos sa pag-init mga tugang kang kinaban. Ang target is dapat by 2030
makaabot kita sa 1.5% o baka mas mababa pa dyan. Sana na mga natitipon mga tugang na mga ano yan, carbon footprint stock. Di magparainit ang kinabahan. Di ba? Yun na po yung nanggigiribuon po sa Biyernes. Diyan po sa Oriental Hotel yan. Biyernes, Sabado na Oriental Hotel. Ngani po na masabutan anong magiging mga pronouncement mga tugang kang gobernador, asing ka mga investors, asing ka mga bisita na may pagka-easy mga tugang dyan po sa renewable energy. And may bisita. Maabot mga tugang undersecretary kang Department of Energy na kunyan, iyo ang namamayo duman sa division ninda pag-abot po sa renewable energy. Babayi, nakalimutan ko yung pangalan. Di ba? So, yun po ang mga bisita na mga maarabot and dakulang bagay po ini para po sa Albay. And ang expectations ni na Sir Larry, na pag ini nag-triumph at saka umandar, mga tugang, magiging kunyan yan. Magiging parang showcase and magiging model kan ibang mga local government units to do so. Maggibo man sa diri po ninda na, na lakdang. And actually, ngunyan nga ni pala, ang Cam Norte, asin po mga tugang ang Cam Sur, igwa ng mga lakdang sa pagibuning mga planta. Sa Cam Sur is solar farm. Sa Cam Norte is wind energy. Na tapos tignan ako sa Ligaw, igwa ng inaprubaran dyan kan DOE na pwedeng magbugtak ng wind energy. So, kadakol na mga, sabi nga ni Kayan, potential. So, ang gaypuan lang talaga, mga tugang, so talagang tamang akma na plano, pagkatapos siyempre, akmang pondo. Hindi andar yung pag walang pondo. Di ba? So, yan po, tabi, hopefully, mag-atinder man yung Aleco. Asin nga ni po na maning, sabi nga ni Kayan, alternatibong papagkukunat, hindi lang tayo nakatali. Mga tugang dyan po sa sa WESM, kundi magbakal na sinda ng enerhiya na much cheaper and cleaner sa pagi po yan ng renewable energy. And magayon din Bareta na yung mga amigo from Energy Development Corporation, sina Mr. Jimenez will be coming. Tagarusinda may pigigibo naman na lakdang mga tugang ang EDC para po sa solar renewable energy sa solar power. Di masabutan tapan yan mga tugang sa mga pagtiripon. And ngani po na maintindihan da. And this time, mga tugang, sabi ko kang Sabado, baka unay ni individual na kung mag-solar, kundi migwana po ning dakula na lugar na pagkukunan ng kuryente na pwedeng bakalan mga tugang kang kuryente kang Aleco na ipapabakal mo sa to. So, barato na. At saka sustainable. Di ba? Yan po bigyan natin ng ng panahon na dagugon, asin sabuton, tangani po na makaali kita dan po sa sabi nga ni kang pagkakatagapos dyan po sa mga darakulang enerhiya, so energy sources na ang gamit mga tugang diesel asin carbon. Kundi huning gamiton tang sariling atin na environment friendly, clean and cheaper na source ng energy. Diba? So, hindi naman masamang mangarap. Pero itong pangarap na ito dapat na magkaroon ng katuparan. Para hindi maging bangungot. Yan. So, may mga challenges dyan na maagihan. Pero, yan pa, ang sarap po siguro na challenge pa is, sana, makapag-craft mga tugang ang sangguniang panlalawigan ng ordinance. Manong ko dyan sa renewable energy. Na magtataon ng kagianan. Primero, sa mga sa mga magdenegosyo dyan para po sa at least sabi nga ni dyan po sa diskwento sa buwis, di ba? And then sa mga may solar na mga households, mga tugang, araw kang ginibo sa Iloilo na kapag naka 10% kang gamit ng solar energy sa household mo, may bawas sa imo man na 20% I think ang buwis na babayadan. Ayan po,
Takang enot, inamyender yan na at least dapat nagagamit ka ng 10% to avail. Takang enot, day lang. Pero ngayon bako nga sala, agaro nga sala. Dapat nga iguan ng kunyan. Tama ka ngayon nagsabi siya ng may solar, day mga nag-andar. Naka-display sa na ngayon. Totoo na yan, mong gumagamit ka nga talaga. Ayun, ang mga yun po ang mga pinag-aadalan mo niya na sabi nga ni, pag abot kang panahon, mga tugang, dakulang bagay po yan para po sa satuya. Makapamuhay kita ng bako na masyadong mainit. Pagkatapos nakatabang kita para po ma-repair tang sa tong kinaban. Pagkatapos mga tugang, kita ng malinig, asin barato na source ng enerhiya, nayaon sa na. Tapos sabi ko ay kang panahon, mga tugang, ang aldaw, dahil mapigbabakal. Di ba? Dahil ko bakal. Nayaon sa na. Uro aldaw, masaldang. So, gagamitin natin yan. Yung solar energies. Magagamit mo siya yung height ng kanyang power. Mga tugang is mga between 3.5 to 4 hours to 4 hours. Na magandang harvest niyan. So yun, kaya nalalagay ng battery para i-imbak doon yung power mo. Pero during the day, you can use that. Kahit walang battery, pwede mong magamit mga tugang yan na solar energy mo. Di ba? Ayun ang mga dapat natin na natandaan. And then sana nga, sa mga masunod pa, mga tugang, may sunod kita ka na pagtiripo naman, October. Duman sa Earth Forum, mga tugang kan Radyo DCGB, dyan sa Ayala Malls. Di ba? Ayan po tabi, pagkururunan taman yan. Handa, side by side with agriculture, ayan po na renewable energy. Particular po yan ng solar energy. Yan, di ba? Para po doon sa mga kababayan ta. Makahanap tayo ng source niya na tulungan tayo kung paano magkwenta ng load ng bahay. Di ba? Paano magkwenta? Di ba, John? Yan ang number 1 pira ang load mo ng bahay mo. Para ma-determine mo anong kaipuhan mong solar panel, pirang watts. And then you determine mga tugang kung anong klase kang inverter na gagamitin mo. Off-grid ba yan? O tie-grid? And then, makadesisyon ka din kung pirang oras mong gagamitin sa battery mo para ma-determine mo kung pira ang kaipon mong baterya. O yun o yun ang pinaka-dabis-dabis dyan, mga tugang na So, everybody, mga tugang is working na. Okay? So, yan po tabi. 27-28, yung pong Albay Renewable Energy and Investment Summit. And then, October 17 to 19, yan po yung Earth Forum, mga tugang kang DCGB. Para po sa mga kababayan natin. Alright, okay, sige. Alright, mga kababayan natin, duman po sa mga kabarangay ta. Ano ba to? Papa Mar, totoo ba may increase? Ay, nagparasain ka, boy. Ay, binasa ko na kanina, may increase talaga. May increase na, yan, may increase po tabi na 1G sa gasolina, 20 sentimos mga tugang sa sa ang tawag dyan, 20 sentimos sa diesel. Wala akong pagalaw sa presyo kan kerosene. Ayan po tabi, adi, para po duman sa mga kababayan ta. Ayan sa mga kababarangay na padagos po, mga tugang na nag-aabang kan mga kaganapan, o yan po yan ang sumuyang mga dagdapong istorya para po sa Indo. Alright, mayroon pa tayong dagdag didi para po duman sa mga kababayan ta. Nagulo na si Jerome. Ayan, okay, di bali, igwa pa igwa nga ni ngunyan bagong style ngunyan, mga tugang na mga tiles, roof tiles, mga tugang na nakakapag-generate nin electricity sa paagi kang pigapod na solar roof tiles. Matindi ni Papa John. Discovery Channel ni. Saradit na solar roof tiles makakapag-generate ng 44 watts na output
Ang yari di, ha? So, lima sanang tiles, igwa ka ng 200 watts of power. Wow! Ayos ano, ha? Ang sabi, mga tugang, by harnessing sunlight and channeling the captured heat into a heat pump, ang sistemang ini, mga tugang, nakakapagpadagdag kan efficiency and lower energy demand. German na naman ito eh. Ha? German talaga, matindi sinda. Ha? German Solar Company na Paxos Solar, pag-introduce mga itong ang bago na glass photovoltaic tile na nag-integrar kan heat pumps potentially na minabawas ng energy consumption ng hanggang 20%. Madakula na, ha? Ini pong innovative solar roof tiles na ini, pigdisenyo para i-blend seamlessly sa architecture kan tendong harong. So, kung galingon mo ini, garo talaga sa hatop talaga, garo so, kunyan, so, pigatop bagang mga clay, at saka yung mga bricks, ang parehas kayo to. Pero ini glass, yan, okay. Yan sabi digdi, nag-offer ining malinig na solusyon sa enerhiya na bakong bulky ang appearance kaysa sa traditional solar panels. So, tayan nga ning salong solar panel na sugar plywood kadakula, habaan ang gabat. Ang sabi, nagpaplano ang Paxos na install ang mga tiles na ini, mga tugang, sa 200 na mga atop ngunya na taon na magtatao sa mga homeowners ng practical and aesthetically pleasing option for renewable energy. Matindi adi. Na-develop ini in collaboration kang T.H. Cohn University of Applied Sciences. Yung tiles nagpairarong mga tugang sa extensive real-world testing para po ma-optimize ang performance sa magkakaibang mga kondisyon. So, ang kada tiles, may sukol sana mga tugang na 23 by 19 inches. And, nakakaproduce nin 44 watts ng elektrisidad. Sarong tiles. Pwede nang pailawan ng arong nito. Sarong tiles pa sana. Ilaw sana. 44 watts, diba? With just 5 tiles, ayan, sa 5 sanang tiles, nakakapag-generate na nin 190 watts sa sarong 10 square foot area. Yugununan mo, ha? Iyan, mga tugang, ang sabi, ang system, naandar sa pagi kang pag-iinit, kan paro sa irarom kan tiles na iyuman an pasiring duman mga tugang sa pagpainit kan pump nga ni pong makatabang na bawawasan ang pangaipo sa enerhiya. So yan, ang sabi pa, ang installation process mas makaskas, as in mas magian kaysa sa traditional methods. Kaya ang sabi ining Paxos Solar Tiles sarong promising option para po sa eco-conscious homeowners na naghahanap ng epesyente as in visually appealing energy solution. Ayos na. Yeah. O yan po tabi ang satuyang mga dugang na mga impormasyonis para po sa mga kababayan ta. Pasiring dyan sa paghanap taki mga alternatibong mapagkukunan mga tugang ning mapagkukunan ning enerhiya. Okay? Duman nga ni sa sa South Korea, iba man duman ang ginamit. So solar panel ninda nasa tao kan tinampo. Tao kan tinampo. Duman mga tugang nag-aagi sa mga bisikleta. Di protido na sa saldang kanal daw sa mga motorista, so mga siklista. Igwa pa mga tugang na napoproducer na clean energy South Korea.
mga bagong sistema. Okay, sayang di na natin kayang tapusin yung Dito na po may sa agad na lang. Ito pong bagong discovery, mga tugang. Aramon ta na dati baga, diyon ang biogas mo sa urig. Di ba? Ang iba, biogas sa baka. Sa iba man nasin, baka, buda karabaw, di ba? May bago Pwede pala yung sa manok. Yung ipot, yung pupo ng manok, pwede pala. O, bukas na natin yung talakayin. Ipiling na sa video kung paano. Diniscover naman. Pero, nambis pala magparatapok ng lubong na pwede pala yan. So, dahil man, ditang mo talagang ang science may mga discoveries kita na kakaiba, di ba? Dati ginagamit talaga yung pupo ng manok diyan po sa pag-ibot ng mga pang-abono, mariraya na fertilizer. And then duman sa ang iba pangbawg sa kunyan, pambawg sa tilapia, sa mga sira, di ba? Ikaw nga na kung nailing duman na poultry sa ibabaw ng fish pond. Tapag pupo ng manok, diretso doon sa fish pond. Mga matabaw ng tilapia doon. Hindi, iba man. Saga na lang ugarin. Ipailing ta kung paano niya ginibo na biogas mga tugang so pupo ng manok. So, day ngaya kami na problema sa parong napigireklamo ngayon, mabataon nga ta everyday kinukolekta niya tapos kikag niya duman sa bigibo niyang biogas, iyon nagpapower duman sa sa poultryhan, pagkatapos duman sa arong niya ang gamit niyang gatong mga tugang sa stove niya, mga tugang so biogas nahali sa pupo kang manok. Pwede pala yun. Bukas na po yan, bukas na. Wala na po tayong oras daw. Inabot na kita ng oras para po sa kitang mag-iskerda. Bahangos lang kita. Tapos pag nakalis ka nagkape ng commercial, mga tugang, mabalik kami. Kaibanan ko na po dyan si Jasmine Baloloy para po sa Bareta alas 12. Para po ni Juna Polis sa Lado Technical. Kanina kasabay tayo si Chief Ramir. Stringman si Jerome Nico Martinez sa Production Assistant. Ako min sa sa IT sa DCGB Social Media Department. At sa parang kabilo ng tropa ka Mega Force Patrol. Ngayon po si Mardela. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Lang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gusto